Lava le talitonuga ua toe paiula e tagai matagofie lenei taeao fou le maleifua mai o le atunuu, aemaise le tapuaiga a Samoa mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, ia, aua le tatou sauniga o lenei taeao e pei ona tulafono i ai lo tatou tofi, ia aemaise o le Ekalesia, ia i viiga o le Atua. Ia, faatalofa foi i le mamalu o si o tatou atunuu i lenei taeao, ma le fou mai i fanuga lelei, e alofa ma le agalelei o le Atua e pei ona sulaina ai le alofa ma le agalelei o le Atua, e pei o le tatou tapuaiga na taitaiina e le susuga i le Aoao Fesoasoani, le susuga ia Toalefoa Tulimasalii Samasoni, ia le susuga i le Aoao Fesoasoani mai le EFKS Magele Sisifo, ia o Pulega o le Matagaluega a Manukau, o le vaega lea o lo o latou faia a tatou tapuaiga i lenei vaiaso. Ia, momoli ai le agaga faafetai tele i le susuga i le Aoao Fesoasoani. Ia, o le upu taumuli o lenei taeao, sao le toga ma tiute tauave. Ia, e leai lava se mea ua uma ona saunia e Keriso le saolotoga mo i tatou e ala i lona maliu ma lona toe tu, ia, e faatino ai o tatou tiute tauave. O le faamanatu o le tofi i lenei taeao, ia, e tapasaina ai ma tapena ai lo outou soifua, aemaise lo tatou ola ma le savaliga o le faatuatua, ia, mo lenei foi vaiaso ua amatalia ai feau ma galuega. Ofo alofa atu, faafeiloai atu le maimoaga a le atunuu, fea lava lea ua e maua mai e tatou faasalalauga o lenei taeao, malo afua i lau ua maua. Feiloai foi a tatou paaga o lo o lagolagoina lenei polokalama e pei ona i ai le tautua, ia, a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, aemaise foi o le Kamupani Agalelei a Uncle Johnny. Faafetai tele, faafetai tele, ia, i lo outou agalelei ua afua ai ona molioo lenei tautua i maota ma laoa o si o tatou atunuu. Ia, o le taeao lava o le Aso Gafua, o le amataga foi o feau ma tiute o lenei vaiaso ua savalia, o le vaiaso lona lua o Novema. Novema. Ia, e faatalofa ma ofo alofa atu i le tapuaiga, ia, ma le nofo tatalo a auauna totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, susuga i toeaiina ma o latou faletua, le aufaigaluega galulue i faifeau ma o latou faletua, ia, e le gata la i Samoa nei, ia faapea ia auauna a le Atua o lo o papaaao ma i atunuu e mamao. Ia, e faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao, faatalofa i le laulau o le Fonotele. Lau Afioga i le Taitaifono, le Sui Taitaifono, Failautusi, ia ma le Tautupe, ia ma faletua. Ia, o laulau foi o le tama o le Ekalesia, ia, faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, afe ane le faatalofa ma le faamalo, tapuaiga maualuga i lo tatou Malo, Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia faapea foi le tapuaiga i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta filifilia, ia aemaise lava foi, ia, o le itufale o le Faamasinoga, Afioga i le Faamasino Sili, Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Alii ma Tamaitai Faamasino o le Faamasinoga a Samoa, faafeiloai atu i lenei taeao manino. Ia e le gata foi i lea, ia, faamalo atu i Faauluuluga o Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti, tele o kamupani ma pisinisi, galulue ma tautua, ia, aua le manuia o si o tatou atunuu. Malo le soifua maua, malo le lagi mama, malo le usu. Ia, oo foi la i totonu o afioaga ma alaalafaga, le pule mamalu a alii ma faipule, faletua ma tausi o saoao ma tamaitai, o nai o tatou matua matutua, tainane o nai o tatou matua penisione, faafeiloai atu i lenei taeao. Se mau lea ua 45 minute ua tea nei le 6. Ia, ua tapena mai ia le uso foi ia Saaga, ia, aua le tatou faafiafiaga. E tatala ai le tatou feiloaiga ma le atunuu, ia ma faatalofa atu ai aloaia i le paia ma le mamalu o Samoa, a ua avanoa foi luga o le upega tafailagi, aua lau faatalofa i le taeao lenei o le Aso Gafua, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Usi maia le maimoa i le faafiafiaga e tatala ai lo tatou taeao. Fale vai, masani le alofa. Konnichiwa, kia orana. Konnichiwa, malo lelei, talofa ni, ni hao, aloha. Fakaalofa atu, mahalo. Banjo! Talofa lava. Malo faafetai. Faafetai, tai fofoga. O le oo mai o Salega ma lau valaau ia Sagone, e faafetaia le Faigamalo ma patipatia manuia ua inu ai lou atunuu. Hei, hei! Malo faafetai. Ai le fofoga. 3 minute ona talo le itula e 7, a o maimoa lo tatou atunuu ia i le faafiafiaga mai le afioaga o Sagone i le motu tele i Salafai, ia e tatala ai lo tatou taeao na liugalua, ia aemaise le tapuaiga a lo tatou atunuu, ia aua ua leva ona alafai mai i le taeao. Ioe. Tele nai taaloga ia sa feagai foi ma au po o alo foi ma fanau a le tatou atunuu i lenei weekend. Ioe. Ia pei o nei taeao lea sa matamata ma maimoa ai le malu o si o tatou atunuu i le vaagatanu lea o le liki. Ia, lea sa taaalo ai le tatou Toa Samoa, ia, ma le Auatoga. Ia, lea na faamanuiaina. Manaia le taaloga i lenei taeao, ia lea foi na agai mai i le galuega, ia, feoloolo foi lava le au Lagolago. Lagolago a le tatou au, ia, ae fautua atu pea e vaai pea le saogalemu. Ia, i luga o le auala televave. O lea ou te vaavaai atu i luga o le upega tafailagi na amata mai laulauina uma loa le taaloga, amata le wave. Ia, po o le le galu lea a le au tapuai i le talafatai o le taulaga. Ia, o le saafiafiga lava o le fiafia. Ae pei ona saunoa se mau, tautuana le saogalemu ina ia ave i ai le faamuamua, e le afaina lava le faalealea o lau fua ma, ia ae aua tou te savavali i luga o le auala, ia e poloka ai le auala, ia ma tulai mai ai ni faalavelave tatou te le moomia. A le faaiuga foi o le vaiaso lea sa faataunuuina ai le taaloga a Italia ma le tatou taitoa 15. 15, ia. Ui lava ina le manuia lo latou taumafai, ia, ae faafetai o lo o agiagia pea le fua o le tatou atunuu. Ia faapea foi le taitoafitu, lea sa fai i Hong Kong, ia, lea na matuai maoae foi le taumafaiga a le si tatou au, lea na malolo ai, malolo Niu Sila, malolo Ausetalia. Hong Kong. I le latou pool, ia, e na au lava le latou taumafaiga i le semi final, ia ma le ma Fiti, ia. Faamalo ai foi i le pulega le susuga i le faiaoga, le susuga ia Muliagatele, ia faapea foi le susuga i le sui faiaoga, le susuga ia Faamoe Lalumilo. Vaavaai atu i le tusitusiga a nisi o le tatou atunuu i luga o le upega tafailagi, pei o la e sa'i i le matutua tele o le au a Fiti. Ia, ae o pau lava o le au ua maua. Ioe, o le foi le tatou au, ia, e le o i ai se faaletonu. O le agaga faafetai, ia, o le laasaga ua oo i ai lo latou taumafai, ia, malo le tapuai i lo tatou atunuu. E le gata i Samoa nei, e faapea foi i luga o le upega tafailagi i le vaavaai atu i nai o tatou aiga i atunuu e mamao, o lena o lo o auvane lava le latou lagolago ma tuifo le latou tapuaiga, ia aua le alofaiva o tama fanau a le atunuu. Faamalo foi i le Sui Palemia, vaavaai atu o feiloai atu i le au a le Toa Samoa, ia ma tapena foi le tapuaiga e faafoi ai le viiga i le Atua ina ua tau i manu lo latou faamoemoe. Lona uiga la o le Toa Samoa lea la, le a le isi laasaga lea la o i ai? Sa o le semi final uiga o Egilani ga la toe, ia manaia foi ua le pei o le au lea lea sa tatou taalo i le taaloga muamua. Ia lea la ua toe maua foi le avanoa e toe, ia e tele lava le le tomai ia ma le maualuga foi ua oo i ai le ia le taaalo a le tatou Toa Samoa, ia e mafai ona ausia se tulaga maualuga i le faagata ma le o le liki. Lea foi ua i ai le tatou faatalofa, ia aemaise o alofaaga femualitai mai le o tatou aiga i luga o le upega tafailagi, ia ma i latou ua maua le tatou polokalame e ofo alofa atu i ai ma faamalo atu, ia, i lo latou mafuta mai. Ia, e i ai le tatou alofaaga lea e le o atoa mai luga o le screen. A, ia, a lea talofa lava, manuia le lua polokalame lenei aso. Alofa atu matou nei Papa Toetoe i Aukilani. Ia, malo faafetai. Ia, nai isi alofaaga na e pito i luga na e le o. E. E pei o Tupu Alaufali Lino, le soifua manuia, lua sa seelua. Ia, malo faafetai lea. Malo faafetai. Faina Tolovaa na fa good morning mai. Ia, mo le polokalame lenei taeao. Malo le tapuai mo le aualetoa. Ia, talofa lava. Manuia le lua polokalame lenei aso, alofa atu matou i nei Papa Toetoe i Aukilani. Faafetai. Malo faafetai, Faina. Ia, o Seu, Seu ma Faleupolu, fia iloa, fiva lavei lea mai malo le soifua, ia, lagi e mama, Seu ma Faleupolu, malo foi le soifua manuia. Lorraine a John, talofa, ia, susuga i le faifeau faapea foi, ia, malo le soifua maua, lagi e mama i lenei taeao fou. Malo Lorraine. Malo mafuta mai. Ia lenei taeao. Ia o Fuga Pologa Salima, na foi ua mafuta mai, ia, soifua manuia i le lua polokalame i lenei taeao manuia. Ia, na e mafuta mai Hamilton, Niu Sila, alofa atu, ia alofa atu foi Fuga. O le foi ua maua e faamavaega saofai ia le tatou polokalame. O ai le toa? O ai le toa? Good morning. Malo le soifua manuia, manuia le polokalame. Sa makamaka ia. Ia, malo mavaega. O le tali o le fesili lea, o ai le toa? O le sili ona pulea lona loto. Ia, a, ka ko lava lena. Fitu Avia, faamalo ma faatalofa atu i le lua vaa seelua i lenei aso fou. Alofa from Melbourne. God bless, faafetai Fitu. Kaisalina Tamati Tufuga, good morning. Ia, malo le alausu. Malo le mafuta mai. Faafetai tele mo le faatalofa i lenei taeao. Ia, Sua Leasi Sua, talofa i nei Amerika Samoa, malo le soifua manuia. God bless. Ia, o pei o le Aso Sa nei. Amerika Samoa ma Hawaii ma le Malo tele, ia o le latou Aso Sa le aso. Ia, faamalo atu ai ma faamanuia atu le alausu i tapuaiga. Le sina ua uma ona tapena le faapusa, ia, aua ia le toanai o le Aso Sa. Ia, a o nisi o lena ua leva na foe. Ia ona fai lava lea o le malu taeao a si toeaina ma si loomatua, ia a o le i aga i sauniga. Ia a o le toatele lava o le aumatutua, seiloga lava e foi mai. Seiloga lava e foi mai. Talutolu fou lea ua i ai nei. Na ona fue mai lava o le suavai manao loa e tali le sua. Tali le sua. A o le aumatutua, e o muamua i le fale o le Atua. Ave le tapuaiga ma le faafetai, ia ona omai ai loa lea ua fai le tonai. Ae faatalofa atu, faamalo le galuega a le aufaigaluega i le aso ananafi. So o se fatafaitaulaga sa tutulai ai le aufaigaluega e momoli le finagalo o le Tapaau Sili i le lagi, faamalo i la outou galuega fita. Talitonu lava, ia, ua mafatotoga le faafofoga maua a Samoa, ia, aemaise, ia, o le Ekalesia ma le atunuu, o le tapenaga faaleagaga, e le gata i Samoa nei, ia faapea foi nai o tatou aiga o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao. Ia, a o lea e pei ona molimau atu le Susuga a Semau, matou omai nei i le taeao, ia, o lo o fai mai ia fiafiaga a tupulaga i luga o le auala, ia, ona o le Toa Samoa. E pei o le, o le taaloga lenei Semau, pei sa le iloa tele, aemaise le au lea a le tatou atunuu. Ia, ia pei ona ua toatele lava alo ma fanau o si o tatou atunuu tusa. Ia, aemaise lava ia i Ausetalia. Ua latou agai ai, latou iloa foi ma latou silafia le taaloga. Ia, ia, lea ua faamanuiaina ai le tatou tatou au. Manaia. Lona uiga o le toatele o le au international, le taalo le tatou au. Ia, aua e pei o le mea foi lea lea na ala ai ona lelei le au a Tonga ia ona o le tele o latou tamafanau i Ausetalia lea ua o ifo uma fai le latou au, ia lea foi ua agai foi i ai le tatou au. Ia, A lea la ua matua iloga ona fasi faamoamoa e Toa Samoa. Tele lava le avanoa e mafai ai e le tatou au ona oo i luga i le tulaga e tatau ona oo ai, ia ma oo ai foi i le siamupini. O vaavaai atu i tusitusiga a le au Tonga i luga o le, a, ia e pei o la e ula foi lele le tatou, a o le i faia le taaloga. A o le i faia, a. O la e faapea mai e manuia lo outou toe foi atu, ma, a. Ia, ae sao ai le tala a le faipule foi lea, o ai la lea ua talitonu i ai? Ia, la ua talitonu sao lava i le, a. Ina ua taunuu le taaloga. Luga o le upega tafailagi, na foi ua i ai o tatou alofaaga le mafuta mai o le atunuu, aemaise le latou faatalofa mai, ia, o lea ua maua le tatou polokalame o le Talofa Samoa. A foi na faailo mo le silafia. Vienna Crichton Tupai, Soifua Manuia EFKS TV Team. Kapa Ellis Faletupe, talofa lava, taeao manuia i lua susuga i fanuga lelei i lenei taeao fou. Toeitiiti lava tuua le matou lotu, viia le Alii. Mafuta atu pea i inei Maryland, manuia le aso, alofa atu. Faafetai Elekapa. Alofa atu foi ia Paul Saua, malo le soifua manuia. O Manu Moana Sooalo, manuia le polokalame i lo lua sa seelua. Manuia atu foi lou aso soifua Paialii, it's late but better than ever alofaaga e momoli atu i California. Oi alofa atu Moana, galei atu le Atua i feau ma galuega o lenei aso. Tuaniu, Tuaniu, talofa, malo le soifua manuia i le lua sa seelua, faamanuia tele le Atua aua fuafuaga o totoe o lenei aso. Faafetai. Ai Tuaniu. Eni Sepelini, good morning. Lua susuga i lenei taeao, lua polokalame faamanuia le Atua ia te oulua. Ia lea foi ua faanoi le tele o tagata e fai fiafia. Ua malo le toa all the way New Zealand Magele. Faafetai. Ia e le se mea fou le mea lena ia tatou i Samoa i atunuu e mamao. Tau lelei tautala Moana. Ia taeao manuia i le lua sa seelua i lenei taeao. Ia la sauni i le lotu. O le lotu fiafia i le tatou taaloga i lenei vaveao manuia le polokalame mafuta atu i Mapusaga Amerika Samoa. Malo le soifua. Kalepo Manaia, Soifua manuia i lua vaa seelua, matagofie le polokalame le faalogologo atu mai Christchurch. Faafetai Kalepo. Ia, Komisi Matailona Aumua, na foi e ole mea na faamanuiaga. Faavailili Eskia, Tauvao, soifua manuia i lua afioga, ia foi o le a sauni i le lotu. Manuia le polokalame, alu mo le fiafia i le lotu ua manumalo le Toa Samoa faapea le fitu a le Manu Samoa. Alofa mo matou uma i Eagle Mountain le mafuta mai ai i Utah. Malo faafetai. Tilesa Ene, malo le soifua i lua susuga, faamanuia le Atua i le polokalame lenei taeao mai Meleponi, Ausetalia. E, alapo alii le taka lea i mafuta mai Ausetalia, le pe kuaka le fa po. Komisi Mataiailona, ia faafetai tele. Tuioti Sarah, good morning from Sydney, Australia. God bless. Faafetai. Suia Toleafoa, good morning, God bless. Faafetai. Malo, faafetai, Malo le mafuta mai, le foi maimoa atu le tatou atunuu, ia i lo outou alafai mai ma mafuta mai le tatou polokalama o lenei taeao. Vaiaso na tea nei se mau o le matua matautia foi o le vaiaso na tea nei. Ah. Tele foi nai mea matautia o le vaiaso na tea nei le vaavaai atu ai i luga o le upega tafailagi, ia aemaise lava foi o upufai o Malo, ia e pei ona faamavae ai nisi o sui o le Vaega Faaupufai o le Ioe, puipuia ai tou tagata. Ia, ma e o faiga lava lea o le taaloga lenei o le polokiki. Pei e femata'i atu tatou nei i tua, ia, a o la e manino lelei le silasila a le aumatutua. Ia, ae faamalo lava le onosa'i, ia, o lo o i tofi lava o itumalo le faautautaga tatau, ia, ma le fuafua lelei, ia, aua le manuia o itumalo. Ia, manatua foi o tatou taitai tatalo, aua ne i o tatou manatu i se isi tulaga, a ia manatua i latou, aua e le faigofie. E le faigofie le saili malo, ia aemaise foi o le i ai upufai o Malo, ia, e moomia le tatou tatalo ina ia sao a latou faaiuga, ma ia manuia a latou fuafuaga, ia aua le foega o le sa o lo tatou atunuu. Ia, a o tatou i ai i le... O lona uiga le taitoafitu lea e faagasolo i Hong Kong, e uma loa Hong Kong o i fea? Ou te le o iloa lelei po o fea. Faasologa, a, po o Dubai, Ia. pe o i Niu Pei e Sila. uma loa Hong Kong, malolo loa faatoa toe ae mai ia Fepuari i le tausaga fou. Oi, o lona uiga o le taaloga o le vae mulimuli lea mo lenei foi tausaga, a. Le vae mulimuli lea o lenei tausaga, ia a ua a Fepuari, ia lona uiga Fepuari i Wellington. E. Ia, o lona uiga o le tulaga lena, a o le tatou lava sulima, ia Ia, lea o la e foi e faasolo taumafai. le latou tua lea e alu agai i Europa. E, saili ai sona avanoa mo le ipu o le lalolagi. Ia, o lona uiga o le sulima ia e pei o le sailiga o lona avanoa. E le i oo lelei i le faamoemoe autu. Le pei la o le Toa Samoa, o lea ua saili sao lona avanoa i Sompini. O le manaia o le suiga lea na sui ai le tatou fitu, o le faaaoga o local tama fanau i Samoa nei. Manaia. Ou te iloa foi o le mea foi lena e tatau foi ona i ai tatou 15. Ia. Faaaoga pea ia nai tama taalo. Local players. Toatele tama fanau lea e, aemaise lava taaloga ia 25 ma le 7. O le manaia o le faaaoga o tagata ia e i ai nei, aua o le aualii ia lea e aumai mai fafo, o la ua i ai latou konekarate, o la ua maua ai latou, a o tama la ia e i nei o lea e finau atu e sue, ia, tamaga e matua manaia o le faatinoga. Sa i ai foi ni o latou lumanai. Ia, lumanai. Ia, e alu atu foi lava e matua filiga e. O le au lea na e taalo ai se mau o se au Ausetalia po o le au na avatu i inei? Lea na e oo ai i Falani? O le kalapu a Falani. Oi. Tusa lea na sue mai se latou tama taalo ia na avatu ai. Taimi na alaki Ausetalia, Niu Sila. Niu Sila. E. Ia fai atu foi lele i le pe ana le faaletonu lau taalo i le taimi. Ia, se mo penei la e te. Ia. Ia, faamalo atu, susuga Semau. Ia, se tasi foi o tama tuai o taaloga lenei o le lakapi. Ia, lea ua outou silasila mai, ia, o lea ua agai le tamaloa, ia, e momoli le feau o le talalelei, ia, aua le Atua ma Lona finagalo. E tatou alofaaga lea i luga o le upega tafailagi. Tatou alofaaga lea e matau atu, ia, aemaise le faatalofa mai o le tatou atunuu i lenei taeao, ia, nai a tatou paaga masani, Ae le gata i lea o le mamalu o Samoa ua maua a tatou faasalalauga. Mauola Liu, malo lava Tupala ma Semau, manuia le polokalame alofa atu God bless, kou toa, Samoa, o ai le toa? Ah, o Samoa. Ia, malo. Lima le mamea ne i mea lima, soifua manuia ia lua susuga matagofie lenei taeao. Manuia i le alofa o le Atua. Manuia le tautua ma alofa atu ia le mafuta mai lima i Melbourne, Australia. Malo faafetai. Tiresa Ene, ia lena e tuu mai lona ao e faamoni mai. Ah. Faasoa Ioeli, good morning, lua Saselua. Ia, e moni Samuelu, soifua manuia i lua susuga. Tapuala faapea le susuga i le faifeau. O lenei ua o le usu i le galuega ona o le tapuaiga a le tatou au, ia ua ae ma le Malo, manuia le polokalame, alofa atu i si ou tina i Taga i Savaii. Ei. Ia faapena foi mo oulua, faafetai tele. O le se kau o ngā. Ia, e le afaina, atonu o lena e Malamalama foi i ai aso malolo ma, a. Ia, Fatili Feleti Fonua, good morning. Yeah, good morning, Nateli. O Judith Lynn, Seumalu, taeao manuia i lua susuga, faafetai ua matagofie le taaloga a le Toa Samoa. Ae faamanuia tele le Alii i le lua polokalame i lenei taeao. Manuia tele le lua aso Tapuala. Ai. Yeah, faafetai Judy. Oi, ngā mafuta mai Vaikele uka. Oi, mafuta mai Vaitele. O felakai la makou i Vaikele uka pea. Ia, malo lava le onosai. O oe la lea sau faaoko pisopiso lau tapuaiga nei i le taeao. Ah. Moni Samuelu, faapenei la i Hong Kong, susuga Semau. Ioe. Penei la e, leai leaga e le i talo fiku. O le fiku a talo i po suli. E, suli. Oi. Ma le kaiko sefulu. I. Lua i pou vaai. Ia, malo le soifua manuia i le lua Saseelua, la e mafuta mai i Tupai. Lea foi e fai le isi vae o le, i, o Tupai la e sao la oe. Ia. Tupai la lea soo, ah, manuia le lua aso. Faafetai Fatu foi e te taalo lakapi, ae ou te iloa le faasologa o au ia. Laufili Tone Aiga, talofa lava i lua susuga i lenei taeao. Alofa atu, faafetai. Faafetai Laufili, mo ana sini taulo, tautolo. Ia, talofa Tapuala ma Semau, matamata atu mai Reno, Nevada, USA, taeao o le Aso Sa, ia, sa lelei a o feagai ai ma galuega, tautia taaloga a nai alo ma fanau a Samoa, o lou loto lea, o lou fatu lea Samoa, manuia fuafuaga uma o lenei aso. Faafetai Moana. Malo, faafetai, alofa atu foi aiga uma i Reno, Nevada, ia, malo lava le tapuai, malo foi le mafuta mai. Ia, o nisi na o tatou paaga lea ua maua mai a tatou faasalalauga, ia ae pei la ona taua le tatou paaga lea, lona uiga o Tupai. Io, Tupai. Ia, e fia pe aga maua ngai ka pasese ka tua. Koe foi. Io, si o koe ngai ku o le. Ia ua Tupai, ua lakalaka i mea lea ke fia Israel. Oi, Israel. Vaega o ngai Arapi. I. Afai la e maua sina avanoa e alu sao i Isaraelu e aku Tupai. Tupai. 13 minute o tei nei le fitu. A o le mai le maimoaga a le tatou atunuu i le tautua a le EFKS TV i lana polokalame o le Talofa Samoa. Faatalofa atu i nai o tatou matua matutua. Ia, malo le soifua manuia ia te outou. Nai o tatou tama ma tina. Ia, malo le malaga manuia. 80 tausaga, 70 tausaga agai i luga, ia ua le o toe faigofie. Ioe. Ia, ae maeu le alofa o le Atua i lo outou soifua, ia ma ia faamanuina pea le suafa o le Alii, ona o Lona agalelei ma Lana tausiga. Malo foi le tatalo, malo le tapuai, amuia outou o outou laasia nei tausaga e tele. Faamalo foi i le au tautua, latou o la e tapenaina le malu taeao, tausiga i le aoauli. Ia, e ui lava foi e tetele i nisi taimi meaai, ia e le afaina. A faafefea le tausiga o le matua? A, o faamanuiaga mea uma. Faamanuiaga lava mea uma. A, ia e le o faapea foi o tautua uma o lo latou faia le faiva lea o le. Ia ua i ai lava isi tautua o na e le i ala i lenei taimi. A, ioe. Ua leva ona nofonofo si toeaina ma si lomatua e. Tusa la atu uma ona fai le lomatua ma le toeaina le ti. Ia aua pei o tele o isi tautua e pei o le latou aso malolo lenei. I Aso Gafua. Aso Gafua. E sao oe. Ia, a la ua i ai le mafaufauga foi lea e faapea o la e lavalava le tausiga a toeaina ma le lomatua. A la e faamoemoe i le aso ananafi. Ioe, i le aso ananafi. Le upu foi lea o le tāuga. Ioe, tāuga. Ae te i atu la, ua o ma le aufaigaluega le tāuga e. Aua le lunch o le aoauli. Ia vaai la i le faalii. Te i si toeaina si loomatua e faalogo atu ua alu le solo ipu foi lele sisiva mai le aualatele i le faiga a le tautua. Ia, ae faamalo atu e le faigofie. Le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva o le atunuu, e leai lava se tagata sili ona milionea pei o oe. Aemaise pe afai e tele au atinae pei o le Tofa Fui i ina i Patamea, ia aemaise foi o le Susuga ia Motu Motuoaoa i nai auala. Ia, e leai lava se tagata sili ona milionea pei o oe pe afai e te galue. Manaia ia o le faasoa fui lea o le a maimoe ai le tatou atunuu i se taimi o i luma. I le mea lea o le tagata e alu e piki. Ia, manaia tele le E taua lava le piki mo nai aiga foi lea o la e tauatea e pei o fai se fale. O le naunautaiga e alu tautope mai se fale po o se... Ae mo i latou la ia ua o i ai faalagolagoa foi lele mo galuega, ae le omai galue i le fanua. E tele le fesiligia i le lumanai. Uma mai la le piki ona a lea. Aua e sau ma le piki, matua tele lava le pa povi ma le pa niu. Tusa o le au milionea lea lea ua i ai nei i totonu o le tatou atunuu, lea ua toe foi lava i faatoaga ma a. I ka fai atu na ona palapala solo lavalava ae ma a. Tele le tupe le talo. Tele le tupe. Ia, ia, mama, mama lavalava. A le manaia fusi o kama o le mua lea se tupe. Nofo i koga le malulu le aso atu. Ou te manatua ai lava le saunoaga a le a le Afioga i le Aloalii, a, tama foi o lenei nuu i aso ua mavae. Ia o lana lea mau. Tele taavale ma tupe o lo o i Fuesaina. Ia aua o le faifaatoaga, o le, o le mau o le matou, mo le mau o le matou nuu o le toeaina lenei, e faatoa, ia po o le le mama foi ia Tigilima, i le Aso Sa. Ioe. Aua foi e palapala faasoloatoa i ana galuega fai. Ia, ae moni ai lau saunoaga, palapala lavalava, ae tele le tupe le taga. Tele le tupe. A fusi o kama, ae makoa lea. Ae isi ua sole, le ai ni mamoe sole Upolu sole au Savaii sole si mai. Ia, a pei o nai mea matautia na o lea ua tupu le olaga lenei. Ia, ae soia ia, o le olaga ia o le Samoa, ia e tua lava i lona eleele. Manaia foi afai o na e tele lou eleele. O le, ua ou vaavaai, tasi lea taua o le polokalame lea o le aua le iniu malili. Faaosofia ai moegaluaga ia te oe, ina ia faaaoga ma le tatau lou eleele. Afai o na e tele lou eleele, se tuu i ai le koko. Ioe. Le a le laau, tuu i ai. Pe a pe leai se mea o faia i le aso. So le, o le tagata lea o Fui lea matua Maoae. Maoae matua tele o. A o le uiga o le faamatalaga foi lea, pei la o le saunoaga a Motuaoa, i lona fanua 10 eka, Ioe. Le a le laau e tau ai, tuu i lalo. A, laau le maua ai le tupe. Ia, o le manaia lea o le saunoaga a Motua. Ia aua foi o eleele lea e i ai outou i le Gaoa. O le matua gaoa, ae fai mai ia Motu, se po o le a le gaoa, e i ai lava le eleele la e pito ai. Eleele lelei, lea e le i faaaogaina. Ia, e le i faaaogaina. Alu atu lava le Upolu iloa le eleele lelei la i luga o le fanua o Savaii. Aga o se isi faiava e sao ai Motu, aga o se isi faiava ua leva ona. Ua leva ona faamau le agaese i le niu oi lea. Fiu e sue. Ae pei o le molimau lena a lea foi faifaatoaga. Ia, mo, o le, o le isi luitau tele i le polokalame lea a Fui, ia o nai atinae faigofie. Fai lelei lana pa, tuu i ai ana mea tuaolo. E le fia ai. Oo i le aso, ia, faaaoga le mea tuaolo, tulou, a, lea ua faaigoa nei o le size 2. A, afai ua le fia ai. Ou te manatua ai lava le saunoaga a le Minisita o Faatoaga. Fai sau lafu povi, a, 12 au povi. Tofu le povi ma le masina, pe a faapea e fia ai povi. Ia e le ikaika e le masina. Fai sau lafu puaa. Tai lua puaa i le masina. Fai le lafu moa. Fai le lafu moa, tofu le moa ma le aso. Le uiga o le faamatalaga, e le toe tagi ai la i mea ia tatou te vevesi ai i le tau o le soifuaga. Ia mo sefe mai foi tatou i le soifua maloloina i mea lea, taumafa i meaai tuuaisa. Ioe. Mai sao e fresh. Aua e fresh le meaai lea e maua ia tatou. Ia fai sau paia. Io, sorry, tilapia. O le vaai le matautia, anga le faigaluega. Ka o le lelei e faigaki. Ae aga lea ta te usu ma le taeao. Ia ta toe o ua po. E pau la le aso avanoa o le Aso Toonai. Ia ae moi lava le Aso Toonai, tapena ai le Aso Sa. Ae ana faataga ona fai mea na i le Aso Sa. 20 minute ua tea nei le 7. tapena mai saaga mo se faafiafiaga se i vavae foi le polokalame o le Talofa Samoa. Ia e faatupu manatu, le maua foi talatalanoa atu. Ia atonu o le a maua ai sou finagalo, fea o le a faasaga i ai lou la i le Aso Gafua. Pe faasaga i le paia, pe faasaga i le pavao, ia po o fea lea la aga i ai ia lou Aso Gafua. Saaga mo tatou faafiafiaga o le Talofa Samoa. Thank you. Faamolemole pe fia itula o le ma items lea. Sorry, I hardly can't understand. Oh, thank you very much. You're welcome. I like your hair. O malua le tatou afiafi se i tulou ua matautala tuatu. O le mea lea ua tupu nei, ua outou soifua i Niu Sila nei, ua soifua ifo ai ae foi ia tou fanau se i tulou o le gutu ma le afi. Ua le maua la e tamaiti le agaga o le faa-Samoa. O lou atalii lea, o lea la la fai le aoga foi le faataitai, e tau ia ia te ia igoa o mea faa-Samoa. A. E sa'o e sa'o lo'u faiaoga. Tu i luga! Soso i luma! Soso, sau nofo i lalo i i. Faiaoga e le logona ia oe le tala a oe. Sau e nofo i lalo i i. O le aoaoga faa-Samoa lea o le a fai e le alii lea. E sau oe nofo i lalo. Sau e nofo i lalo i i. E le tautala itiiti tatou. E le tautala itiiti māua ia outou o outou na tautala iti mai o outou. Nofo i lalo. Nofo i lalo. Ia faalogo lelei ia ou taliga. Ia. Listen clearly. Listen ti ti ti. Leai. Faiaoga. Faiaoga. Aua le fai matana lou ulu. Faalogo manino. Faalogo, faalogo minino. E le o lelei tele le faa-Samoa a oe. E le malamalama au i lena upu. E le lelei tele lau faa-Samoa, a o lea o le a ou tago e faamatalatala atu mea ia. O le fagu, fai le upu fagu. O le fagu. O le fagu. O le fagu. O le fano. Faiaoga e ese le alofa o au i lou susuna. Faiaoga se i fai lou ie. E tilotilo atu au ia ia la e fai mai faapea. Faalo. O lea la a tago au, lea la a ou tago e tau faapapalagi laitiiti. A. This is a tin. Fai mai la ia o oe, that's a tin. A. Ia, ia. This is a tin. This is a tin. Faiaoga e fai atu au. This is a tin. Ae fai mai la, this is a stream. Aua e ke aka. E le o aka au le ita au i lou susuga. Ipu. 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 Aua le vavea lau tautala. Tilotilo i ai ma le mea. Ipu. Ipu. Aua le vavea lau tau. Faafiafiaga ia mai ia itulau i lo tatou atunuu e pei ona i ai le Tofa Taavao Malie Petelo ia ma le Tofa Molioo Sumeo. Ia, ae pei o le faafiafiaga ia sa maimoa mai ai lo tatou atunuu Semau. Ia, o le faafiafiaga mai le Ulumoega. Oh. Pei o le fua Tutuila a. Amerika Samoa lea sa auai atu i ai. Ia, a o lea foi ua i ai a tatou faatalofa, ia, ma alofaaga ma le mamalu o si o tatou atunuu. o lo o ua tuu mai luga o le upega tafailagi, ia aua o latou aiga i Samoa nei, faapea foi nai o latou uo ma e masani, ia aemaise lava o le tapuaiga a le atunuu. Agalevi Walter Walker, a, soifua manuia i lua afioga, malo le tautua atunuu, alofa tele atu mo lua afioga, manuia tele Aukilani Niu Sila. Malo faafetai, Vaaolotu Tui o le Motu, Taimanu, ia po o Taimanu, good morning from Seattle, Washington nei. Ia, faatalofa atu i na vaega o le lalolagi. Faaofo Nanai Tailua, soifua manuia i lua susuga matapatatu i Brisbane, Ausetalia, ah, Brisbane. Malo faaofo Fitu Pula, ia moni atu i lua afioga, sa atu le breakfast a tamaiti, sauni le breakfast tamaiti e fai le morning tea, o ai le aoga, manuia le lua aso faatasi atu i Niu Sila. Malo. Malo. Liveti Pupa. Malo le soifua i lua susuga, ia o lea alofa atu nei i Colorado, alofa atu foi si o matou aiga i Solosolo, Masau, Koutoa, alofa atu. Malo, malo faafetai Liveti. Manuia lenei aso mo ona fuafuaga. Ia o le vaa seve, talofa i lua susuga i faifeau ma lau fetalaiga Tapuala. O le Tapuala faamanatu ane le tatou liki kilikiki i le aso 2 Ianuari 2023 ma le fono a le Kapiteni i le aso Lulu, le aso 9 o Novema 2022. Ia. Faafetai i le vaa. Ia. Faafofoga le mamalu o le tatou atunuu. Vina Pasifika ta manuia, lua polokalame matagofie lenei taeao fou. Malo faamalo i le tapuaiga a Samoa. Fai ma le manuia le taaloga a nai tama fanau. Manuia le lua sa seelua i lenei taeao. Faafetai, malo foi tapuai Vina. Tine Lauina Iopeli, ia, soifua manuia i lua afioga from Sydney. Manuia le aso. Faafetai Teine Lauina. Mary Louie Yen, greetings to you both. Love the program. Great encouragement. God bless you both. Faafetai Mary. Mary. Malo le mafuta mai, Moana Sini Tautolo, Tapuala ma Semau. O matou i Amerika nei, na sui anapo le matou taimi, 1 hour back, now it's 10:18 a.m. Oh, ia lea la ua tau slow mai le vaega lea. Ah. Ia. Semi Foleni Lynch, ah, talofa lava Tapuala faapea le Susuga i le Feau, malo le tautua i so tatou atunuu, alofa tele atu. O lea e faalogologo atu i inei i Sydney, Ausetalia. Malo, Semi, malo le mafuta mai. Lorraine Ah Chong, lea foi e momoli atu le faatalofa i le tama ia Maafi, ma le tina ia Sauao, faapea le tina ia Leauta. Ia ma le fanau, ae faasilisili lau faatalofa i si ou tina ia Mama Lufi, atonu o lo o mafuta mai i Vaisala. Lord bless ia all manuia foi le lua vaa seelua i lau susuga i le faifeau faapea le susuga i le aoao ia Lia lea mafuta atu i inei i Afega. Oh, talofa atu Lorraine, talofa atu foi mo oe ma le aiga. Ia, mai ia Tili Feleti Fonua. Ah. Ia. Lea foi mafuta mai, soisoi mai i le tatou polokalame. Ia, i o faafiafiaga ia e. Ia, o Semi Fualau. Semo. Ia, oh, Semo, Semo Fualau. Talofa i le alofa o le Alii i lenei taeao fou. Ia, lea mafuta mai Urban i Washington. Ah, malo Semo, malo le mafuta mai. 34 minute ua tai nei le 7. Ia, vaavaai atu i le ata malie lea sa maimoa mai le atunuu a Tavao ma Molioko. Ia, o lea feagai nei fanau nei vaiaso ma Suega. Suega, ah. Ia, tautuana ma oe matua, ave lau lagolago i nai fanau, tapena so latou malu taeao. Ia. Ah. Te manatua si ou tinā i Savaii. A o sauni i le tausaga 8, suega tausaga 8. Ia, e ala po lava lou matua e fai le ti i le taeao. Inu ti a o le i alu i le aoga. Ia, ese le taua o lea faamalosiau. E tapena lelei le malu taeao nai fanau, ia faafiafia i o latou mafaufau, ia a o le i o i le aoga. Ia, o le mea lelei foi o le, afai o na ua tapena e le tama ia ma le tina ia le ti, ia, ia lelei foi la lau tali atu i le faaiuga o le tausaga. Ioe. Ia, aua ou te lagona ia lau susuga o lea ua tali lelei le Ia, o le agalelei o le Alii ma le tausiga aemaise foi o le tapuaiga a matua, ia lea ua saofai ai i luma o le TV. Ia, ae o le moni ai le saunoaga Semau, ia fanau, ia tautuana ma outou, ave i ai lo outou fai mea mafai. Nei vaiaso ma le vaiaso fou, se matua faga atoa le Malo. Toe maumau se taimi. Afai sa faatamala le aoga i lenei tausaga, ia o le taimi lenei e matuai e faasaga ia suesue ma skaki lelei au meaaoga, ia, fai lau uo. A, lau uo na i totonu o le aoga e, pe a faapea na e i ai notes na e le i, na e misi i aoga. Fai i ai, maomia le fesoasoani ina ia, pe te alu i le faiaoga. O le toe ta lava e maua ai le fao, ai se mau. O le toe taimi lava lenei e te matua e filiga ai, ia, ina ia manuia lau suega, ia maua ni maka lelei. E tautala tuu mai lava la le sili po o le a tulaga i ai, a ia e laasia le isi laasaga. Afai o oe le tausaga 13, ia e laasia le foundation year a le NUS. Afai o oe le te le year 8, ia e laasia le high school. Afai foi o oe le te i lalo i le aoga amata, ia e laasia la le level 1. Pei o nai vaega na e toe faamanatu atu ia outou le fanau, ia tautuana ma outou. Ia matua tuu i ai lo outou malosi atoatoa, o le atamai, o le a le mea o totoe, ia, ina ia maua se ai lelei mo le faaiuga o lenei tausaga. Malo. Ia, faatalofa atu ia Alesulu Aleki ia ma le tina ia Taputaua na e mafuta mai i Nuu. Ia, ma le tama ia Manuele, ia faapea le tina ia Elisa, ia na e mafuta mai Vailoa Faleata. Ia, ae o le faamanatu lena. Faamalo foi i nai faiaoga. Ioe. Malo i la outou galuega fai, malo mo lenei tausaga. Tele fita ma faigata o luitau, faafitauli, ia, ae faamalo i lo outou lavapapale, aemaise lo outou faatoatoa, ia, aua lo outou valaauina. E le gata i aoga a le Ekalesia, aoga a le Malo, aoga tumaoti, ia, faamalo i outou faiva. Ia faapea foi ona faatalofa atu i le Kolisi Faafaifeau i Malua, Kolisi Faafaifeau i Piula, ia, malo le galulue, susuga i alii pule ma faifeau faiaoga, ia, aemaise lava susuga i aoao ma o latou faletua o lo o aotauina. Faapea le Kolisi Faafaifeau i Moamoa, ia ma le Kolisi Faafaifeau lea i a le Nasareta, lea i Ululoloa, ia faapea le motu tele i Salafai i Tafua. Faatalofa atu mai lava i susuga i alii pule, ia o faifeau faiaoga, ia seia oo lava i susuga i aoao, ia ma o latou faletua, ia o lo o aotauina i totonu o Kolisi Faafaifeau ia. Ia, a o le tulaga lena o lenei taeao, faamalo atu ai ia te oe lea e te maua mai a tatou faasalalauga. Ia, afai foi o i ai ni a tatou alofaaga i luga o le upega tafailagi, tuu mai luga, tuu mai luga a tatou alofaaga i le malu o le atunuu o lo o faatalofa mai, ia, aua nai o latou aiga faapea foi a tatou paaga mo le polokalama o le Talofa Samoa. Faatalofa atu nei avetaavale. Ioe. Ua vaai atu i ave taxi ua tofu ma le fua. Ia o nai ave pasi. Ia, ua oo lava i kololi. Ua vaai atu i faiga, ia, o sasa lava ma le tapuaiga a lo tatou atunuu. Ia, ae o le taua lava, ia, o le tapuaiga a le aumatutua. E mio solo lava tupulaga ma, ia, ae pataoto lava le fepo ia ma matamata nonofo lana tapuaiga, ia tapuai leoleoa. Ioe, pei o le tapuaiga lena lea sa faia e Samoa i aso ua mavae, e tapuai filemu. E pei foi o le tapuaiga foi o le taaloga lea o le kirikiti lea na ou vaai atu o lea e aumai le faasalalauga a le a. Pei o i Sataoa lea ona le a. Le Aso Lulu le vaiaso lenei, o le a feiloai ai Kapeteni e pei ona faailoa mai e le Susuga i le Peresetene, ia o le Laulaau mai Farani, ia le faamoemoe e pei ona i ai le latou liki kirikiti, ia lea e fuafuaina mo le amataga o le tausaga fou. Ia, a o lea la e i ai le faamoemoe e feiloai Kapeteni, lona uiga mo le faamalamalamaina o Tulafono. Ia, aua ua i ai foi Tulafono fou o lenei taaloga o le kirikiti. Aso ia a o matou taa o le kirikiti, ia, e pei lava e le tele ni Tulafono. Ni Tulafono. A o le taimi lenei, ua oo lava i lou oso vae tasi i luga ua faasa. Ia, ia o ni Tulafono foi ina ia vave le faagasologa o tatou, ia aua a faapea e alu e leai ni Tulafono, ia lona uiga e fiu e, no. Aso ia e pau lava le mea e taua i le taaloga lea o le maua o le ai. Ia pe ma le, a. Pe ma le, a o le mea lea ua i ai, ia, oo lava i lou oso vaelua i lalo e sa foi. Ia, a o le taaloga foi e tele upu a le atunuu e maua ai. Taaloga lenei o le kirikiti, ia a ua tele lava ina maua atu, ia ona ua amata ona faafetai ai i nisi o afioaga, o kalapu, a. Ale lua Ria, ia kia ora, talofa, Ia, o le susu mai le Toa Samoa. Ia, o mo tulou maulolo, ia, soifua manuia i lenei aso, manuia le polokalame ma amata atu i Niu Sila. Ia, nei pe a tau mai le vaega o Niu Sila o lo o e mafuta mai ai Motuloa. Faatalofa atu i le susuga ia Fauoo ma le faletua i Alosalia. Ia le alii, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Alofa atu, susuga i le feagaiga ma le faletua. Faatalofa atu susuga Tapuni Maulolo. Ia ma le EFKS i nai Taelefaga. Ia, aemaise foi o le Pulega Fagaloa, susuga i le Toeaina Faatonu, ia, o le Taitaifono foi o le Komiti o Tama a le Ekalesia, ia, o lea sa feagai i lena vaiaso ma le debate. Ia, ma o lea la ua tapena ai ia le EFKS i Taelefaga, ia ma le EFKS i Lalomanu, Susuga Vaaitua ma Leutalavou, ia o le a sue le sifi o lenei tausaga. Tusa ou te faaigoa e au le faamoemoe lea la agai i ai, o le ua sifi mafaufauga. Aua o le taaloga o mafaufauga. Mafaufauga, sao lelei. Tele o le sailiili ma le tapenapena, felafoai o manatu, faasoaina o manatu, o le faasologa o manatu, o mafaufauga lava. A o le manaia o le taaloga lea o le faafinauga po o le debate. Ia aua o le isi mea o la e ta te iloa o la e sese le, Ioe. Le autu, ia ae finau lava i le. A, finau lava i le mea lea ua sau ai. Ia, a o le tulaga taua lena, o le i faamoemoe, ia o le a uiina tusa atu le tatou televise i le aso 4 o le masina fou, le masina o Tesema, ia, ma o le a e maimoa i ai, ia, i le itula e 7 i le po. A, o le 7 foi, a? I le afiafi. I le afiafi. Ia, o lona uiga, ia, e auina tusa atu le sailiga o le siamupini o lenei foi tausaga. Taliu atu i le Susuga ia Saaga mo si tatou faafiafiaga o lenei taeao, ia, e vavae ai foi o le tala polokalame ona foi mai lea, faamaea le tala polokalame o le Talofa Samoa. Ua logo tino matagi lelei o tala ua aape mai nei o tama fanau a Samoa ua fai mo sei. Lau taalo ua malie o alo saili malo ua iloa ai o Samoa i o ma o. O si o tatunuu e le iloa i le pafanua a o lau taalo se ua iloa ai taua. Ia lo i faanatanga ae le galo i lou agaga le tapuaiga o lo o tui mai le moli papaga. Ua fatilima mataotooto si toeaina a o le tina ua tutulu ai ua le pisa. Ia pouliuli lou tino ae malamalama ou mata tama Samoa seia tape toto ala. Samoa tulai mai e molia le faafetai o lau taalo se. tua faitama e malu ai ita i mea nei o pagatama. Ua patili mamata o toto sitoeaina. A o le tina ua tutulu ai ua le pisa. Ia pouliuli lou tino ae malamalama ou mata tama Samoa seia tapetoto ua. Ua faigata ia ita Samoa e lau tapuai e i ou malolo e fahagalo mai ia ita. Aua nei o le tagavai o lo o tafaavae ai pei o la Paulo o ai se faasakatau mai. Ua patili mamata o toto sitoeaina. A o le tina ua tutulu ai ua le pisa. Ia pouliuli lou tino ae malamalama ou mata tama Samoa seia tapetoto ua. Ua patili mamata o toto sitoeaina. A o le tina ua tutulu ai ua le pisa. Ia pouliuli lou tino ae malamalama ou mata tama Samoa seia tapetoto ua. Tama Samoa seia tapetoto ua. Toe 10 minute ona tale o le itula e 8, a o maimoa lo tatou atunuu ia i saafiafiga ia o le tatou fatupese ia aua ia tama fanau o lo tatou atunuu ia o lo o feagai ma taaloga. Ia, manaia o tatou toe matamata atu foi ia. E le o se mea fou nei ia le, a, le manumalo o tatou au i. Ioe. Pau lava le mea o le toa e le i malo a se taaloga. A o taaloga ia o le 15 ma le 7. Ia. O taaloga ua leva ona E oo foi la 15 a le semau. Ia tatou te le i sampini e 15. Ia. A, na o le 7. Tatou te le i sampini ae ua feoloolo lava nai au tele a le lalolagi ua mafai ona faatoilaloina e le tatou au a le Manu Samoa. O lona uiga e taua tele la le laasaga lea i le 15 ma le toa. Aua o le 7 ia ua tele lava ina malo e sampini. Faamalo foi i le au siusiu mea mamafa. Ioe. Ua tele lava ia fagatama ia aua lea foi sa sa tau faalogologo foi ananei i le leitio ia o le fagatama foi lea o le wrestle a, o le pii. Ia lea foi sa, ioe. Ia, aemaise foi la o le o le fai pele. Fai pele, ia lea foi na taalo foi nisi alo o le tatou atunuu le susuga foi ia Mark Hunt ia faapea ia Sonny Bill Williams. A. Ia, e le gata foi la lea, ia o le taaloga lakapī faaitumalo sa feagai ma le tatou atunuu. I. I au ia le pei o le O i tonu lava Tofito Samoa. Malisi ma, a. Ia. Ia, faamalo atu mo nei taaloga, ia o le faamoemoe maualuga ia mafai ona maua ni konekarate pei ona saunoa Semau Musola, ia e faaauau i ai le taleni ma maua ai galuega. Ia aua o le galuega le mea lea i le lumanai. Ia saolele, ia aua foi o le taaloga ia e amata mai lava i taaloga ia a nuu, a, sau i faaitumalo, ia ma iu ai lava ina pekiina i le au o le atunuu. Ia, e nai toe alofaaga i luga o le upega tafailagi, a o le i faamaeaina le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia ae avea foi lenei laolao e faamaise atu ai i aiga mafatia ona o le valaau paia a le Atua. Ia faatalofa atu ia Sautavui, manuia galuega, ia alofa atu. Ia susuga i le faifeau o Livingstone Fiavai Tuivasa, faatalofa atu foi mai Manukau ma oulua susuga, ae tainane nai ou aiga i Laulii faapea ma Motutaa. Alofa tele atu mo outou uma, manuia foi lenei aso, ia ma galuega feagai ai. Faafetai i lau susuga i le faifeau. Ia tili lea foi e malo toa Samoa, o Samoa lava le winner, a, ioe. Laka le matua, ia, malo. Ia, e pei ona i ai i lena vaiaso, ia, le tuua ai o le faafuasei o le Malo, e le sa avea ma faatonu aoga a le Ekalesia Metotisi, le susuga i le faafeagaiga, susuga ia Amosa Tapuai, ia, i le laumua i Fogaa. Susuga Amosa o se tasi foi o paaga a le tatou televise e matamata lava ma maemo mai i le tatou polokalama ia i le tele o taeao ma aso ia ae meaane ua maua le tala faanoanoa ia ua fuli mai le tua o le auauna a le Atua aemaise i ai le agaga o.